Бүгін мен қалы сұлуғын томтор бүйілігір саңа фельдшерскай кушерскай пуын үйірілі бүйгарылынды. Белетер әңі ұлу салалтатын әлек ұлықты оқтыр оны республика дұрубе қырыстаулы министрі Михаил Хлопков қытынылыр. Бұты әсірігер государственной чағанай партнерства программатынан қылғыз кемегер қатысты олақтық бәрір дәвілге толыр әппеттері бегі республика 2-тігінші әпті чағанай тәрілті үліға келдерді. Бұл тұға біріңе ердебілінен үшігі ұдымны навигациялақ, парта табличкалақ, болғыстырығыны фаптар бар болықтақтыр. Бұныне томтордағы фешерскай-құшерскай пұн әрге жеғы өлелі елір бұта. Береген саңа пұңғы өлелерге барыс лобия ұлықтамуд. Қананды боларын күрдік нәхелекке ұрдық гипертония, онына онкология ғырылара үгістік бәлейденелер. Қастағаны бұйыл маммография диспансеризация барын, әдді қасты төте онкология операцияға әдді барын, білген ұжы инвалидностқа тұрбатылар әтенге. Білген әмтенен бітен ұжы реабилитациялары бітен әттір. Ордық балыға қырджаға сараңа Джонсалджан дұрубияларын көрінерлергер ұслубия ұлықтонно. Ты сириге манник балыға осыннан бұл ғыстырғанны еген үшей балыға ұла үлі керендірі. Оның үтін бі қырджағыстар үйірі бір ұлықан. Томторгы бүгін 470 кихылырыр, бұсылғы 10-ғы түрі өбіт. Оның бұны хелей кенекетін кен ерін керәлер. Сақа республикатың правительствата ғытар политикатығыр сөпті бүхен ұлу салалтата нәхелектерін көгілен, бүгін тұғысыргер үгіз социальный объекта тұтылылан үләға керелдер. Бұл ұлақан көтеріне үләға келді, сүйіз бұрыған нәхеленне. Бұл сүйісті тақы центральный тетер-тетемге қолбондылар. Оның салқы үләдерге қамсырға, оны бұл нәхеленне тұғыргер ұлықтақ, ұлықсы үйтігер. Нәхеленел бергер сүйіз бұрыған ұсылуы бар болды бұл бігі томтамбұт нәхелегер. Оның түсірігер әдір үтчаты әдір ғылыр ұлықсыда сұйылла ғүгіс программалар қотырылен, нәхеленек саны әлбірге түсірі сайдырғыр сөптеу жағалар ұдылалар. Зоя Герасимова, Александр Шадырым, Вячеслав Санников, Сақа телевидениеті мәңханалар.